Hello. Hello, everyone. Hi, Bhavna. Hope you're okay. Hi, dear. You okay, Bhavna? Hi, Dishti, JKN. Espere zot fini manze. Ki bon meni. Bhavna, ki bon meni, Bhavna? Ki'nn kwi kouma? Friday night. I'm good, thank you, Bhavna. A bit tired. Aster mo'nn fini la. Yes, mo dir avan mo ale, mo fer enn ti live ar zot, pou ena de remedi mo pou montre zot. Hello, Rajiv Matadin. Hello, Ragini Muthusamy. Bonsoir, ça va? Hello, Jamila. Hello, Waida. Bonsoir. Bhavna inn kwi dal pita, satini koko, bred toufe. Wow. Nice, Bhavna. Vinn grosi la, Bhavna. Mo ena enn remedi la ki mo pou donn zot. Go down. Hello, Vimpu. Tushan, Tushan. Hi, Prince Pritam. Hope you're okay. Hello, Kaushal. Varuna, Bisunot, hello. Mo fer zot gagn riye zordi, si sa dimoun la lor live. Yes, I'm good, thanks, Prince Pritam. Lovishka Lava, bonsoir. Ayo, wi, pa koze. Yes, Bhavna, to pou vinn tchoup tchoup la. Mo fer zot gagn riye zordi. Pa riy mwa zot, si mo bien bizin dir zot sa. Mo ena Port Louis, mo'nn vini. Hi, Ansila. Jibila. Yes, mo ena Port Louis, mo'nn vini. Ti ena al fer enn livrezon. Anmemtan, mo ti kit mo mama, mo papa. Alor, be, kan mo'nn al fer livrezon pou sa dimoun la, dimoun la pa pe rekonet mwa, pa pe kone se pa mwa sa. Ok? Aster, li'nn apros e mo'nn fini kone li ler mo'nn demann li. Me li pe get mwa mem, mo pe get li, mo pe, so fianse pe rakont mwa sa. I hope li online, li pe ekout mwa, parski li ti pe dir mwa, zot fer mwa krwar par ki li'nn rekonet mwa sa, zot pou gagn riye. Li rekonet mwa par mo lavwa. Bon, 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 bon. Hey guys, mo lavwa so bad kouma. La, li dir mwa kouma, mo pa pe kone se pa ou mem sa, se mwa pa, li pa'nn dir mwa so fianse, li dir mwa par ou la, par so lavwa, mo'nn kone sa madam la mem sa li sa. So bad, eh, zot pe rekonet mwa par mo lavwa. Ki pou fer, can't help it. Mo'nn esey pa met aircon la, mo'nn esey met vantilater. Mo kapav, mo lavwa large enn tigit, tro sofre, sofre. Lavwa pe bwar lemon, mo bwar enn tipe honey, larg li enn tigit. Bon, zordi, e mo'nn bliye dir zot, mo'nn al soz. Mo ti anvi share sa avek zot, mo'nn al Home Classic. Mo pa kone si any people, any dimoun konn Home Classic. Anybody inn aste bann zafer dan Home Classic. Mo'nn al, mo ena enn kamarad laba. Really worth it, guys. Mo bizin montre zot ki mo'nn pran. Si zot interese, si zot interese, zot kapav kontakte mwa. Mo fer zot gagn sa bargain la. Hi, pa trouv ou ditou, de trwa. Yes, Shafik, pa trouv mwa. Busy, mo trouv enn ti letan avek zot support, zot love, mo vini. Hello, Manika, how are you? Hope you okay. Yes, mo vini, avek zot support, zot love, mo mazinn zot enn tigit, mo vinn donn zot enn ti de remedi. E touzour, kouma zot kone, mo la, si zot bizin kit help, mo always la. Hello, Avinash, hope you okay. Amushika Gyanu, hi dear, it's true from your sweet voice. E non, Anushka, savedir to pe riy mwa la kan to dir mwa sweet voice. Mo sir mo vinn dan to magazin la, Anushka, to pou, depi deor mem mo pou dir twa, hello Anushka, to fini kone la. Mo mem kone, hi Aisha, Hope you're okay. Yes, mo montre zot ki mo'nn aste dan Home Classic. E lor la, li donn, mo pa ti kone, apre mo kamarad pe dir mwa, hi, Sharon Pama, hope you're okay. Li osi donn lifetime guarantee pou so bann product, which is good. Avek li osi, hello Zaria, li osi donn fasilite peyman, guys, which is good. Li dir deposit 1500 roupi. Mo montre zot. Seki interese kapav fer mwa kone, mo fer zot gagn sa kontak la. Sa madam la, so kontak mo kamarad la. Mo pena nanye a gagne, pa pou gagn point, si pa kas, si pa ki. Mo pe zis share sa ar zot. Bann dimoun ki pe al marye, bann dimoun ki fek fer zot lakwizinn, bann dimoun ki kontan servi good stuff dan zot lakwizinn, li is very good pou zot, ok? Bann dimoun ki kontan servi, mo trouv sa extra worth it. Very good, guys. Mo'nn aste sa laba. For infusing tea in your, yes, Ragini Muthusamy, yes. Mo infize boukou, be akoz mo res dan aircon. So, frer, mo lavwa fini, li fini, pa kone kouma zot dir sa, anvoye, amare, li stuck. Mo'nn aste sa, guys. Mo pa kone si pa zot pe trouve la. Extra top worth it. Ankor gagn kado tou, silvouple. Look at that. Bois infusion, thyme and myrrh. I'll try this, Ragini. Thank you. Get sa, guys. Extra kontan sa. Mo pa tro dan lakwizinn, me mo kontan servi good quality. E ki good, ena lifetime guarantee. Kouma li dir mwa sa straight away, mo'nn go ahead, mo'nn pran sa, mwa. Si zot kontan, like, mo kapav pass on sa details la. Zot kapav get mwa, zot kapav vinn ver mwa, oubien pa neseser. Mo donn zot details sa madam la. Zot mention mo nom, Tina, e pou donn zot sa, e pou donn zot sa, sa discount la ki mo'nn gagne. Mo'nn dir li si donn bann dimoun discount, ed bann lezot dimoun osi, pa zis mwa. Me li very worth it, hein, pou mwa, lifetime. Ou kapav bat misie, guys, koz misie rod lamerdman zot. Koto, koto. Live, zot gagn lot. Bann madam, si seki mesan la. Bann misie pa bat zot. Get sa, guys. Extra good. Very worth it. Mo res ar mwa, mo pou montre zot. Mo pou montre zot, mo ena de remedi, mo ena prodwi pou montre zot, guys. New product. Very interesting. Mo kone zot pe riy mwa kan Dexy Caraïbes, li worth it, akoz sa mo pe, bann ki seki mo aste, ki mo rekomann zot, bann zafer ki mo kone good. Lifetime warranty, guys. Mwa ki kontan sa bann zafer la, kan mo aste lifetime, mo bien servi zot. Mo ena kouto osi, mo servi. Lifetime, mo ena kouto, very good. Bon, mo met sa laba, taler mo ramas sa. Mo met sa la. Mo montre zot ki mo'nn aste pou zot gagn, pou zot kone. E mwa, ki good mo'nn aste, akoz mo bizin donn kado tousala. Be, mo ena boukou bann dimoun ki mo bizin donn kado. Ena boukou bann dimoun ki vreman solider avek mwa. Vreman good. Noshin Bullock, hello. Noshin, get sa, guys. Kapav fer briani tou ladan. Extra good, li pa lour, leze tou. E ki mo kontan lifetime, get so quality. Quality best, top net. If anybody interese, guys, kontakte mwa, 59 48 24 50, mo fer zot gagn sa kontak sa tifi la. Li pou donn zot cheapest price e li pou gagn buy one, get one free. Telefonn mwa lor 59 48 24 50. Again, mo redir zot, nothing to do, mo pena nanye a gagn ladan. Me at least zot gagn sa deal la, buy one, get one free. E zot gagn sa deal, sa promotion la. Sa ki main point. Ok? Seki interese. Zot kapav met 1500 roupi, zot aste enn gro set, zot met 1500 roupi depo. That's it. Go ahead. Fini gagn sa, pran ou ale, e ou peye tigit tigit. Ki bon, pena SIM, pena nanye, konpagni la mem ou bizin pey li tigit tigit toulemwa. Be, very good quality. Li pa lour. Me pa leze la osi, me li good. Mo'nn aste sa, sa mo share sa avek zot. Extra good, guys. At least zot pa bizin al depans zot kas tigit tigit, zot aste li, li lifetime. Boaz Weghorst, Tina was always a social speaker in school. Ok, Boaz. Very good. Mwa, mo kontan li pou mo servi lifetime, so why not mo share sa avek zot? Ena tou pri, guys. Manisha, ena tou pri. 5000, 3000, 4000. Selman enn gro set la, kan ou pran li, ou met 1500 roupi depo, ou pey tigit tigit, pena SIM, pena nanye, pey tigit tigit, e ou gagn product la, which is good. Mwa, mo trouv sa extra good. Very good, guys. Go for it. Kiksoz ki bon, mo pou dir zot, go for it. And last one, mo montre zot enn dernie. Mwa, mo pran, ena enn ladan, aste enn, gagn enn kado. Me mwa, mo pe montre zot bann dimoun ki dan pasaz gaspiy zot kas. Manisha Gangia. Tina, I'm related to you. When I give you a call, we'll let you know. Yes, of course, Manisha. Well, nice to know. So, wi, kapav ena bann fami, ena bann dimoun konn mwa. Be, ok. Boaz Veg Box, please, send mwa enn, lor Boaz, send mwa enn text lor 59 48 24 50, 59 48 24 50, oubien request mwa lor Tina Budgeon, lor Facebook. Biento mo pou lor YouTube, guys, by next week. Get sa, guys, kouma pou mwa li good, mo pa kwi boukou, boukou, mwa. Look at that. Li lifetime, which is really, really good. 1500 roupi, ou kapav aste tou, ou peye tigit tigit, ou ena 1000 roupi, 2000 roupi, 3000, ninport ki ou anvi, lafin di mwa ou peye. Me at least ou pe gagn enn zafer lifetime, ki ou pena pou al aste 500 roupi, 50 roupi, apre lamans pe brile. Mwa, mo kontan bann stuff kouma, guys. Lifetime, if zot anvi, kontakte mwa, mo fer zot gagn sa tifi la so kontak, li pou donn zot good deal, guys, good deal. I think it's very worth it. From which country? Italy, yes, good question. Hidural Video, sorry, sorry, very good question. From Hidural inn demande, yes, li made from Italy, guys. Sa li sorti Italy. Mo extra kontan so design, mo extra kontan so texture. Very good, guys. Anybody interese, telefonn mwa lor 59 48 24 50. Kouma mo redir zot, mo pou fer zot gagn sa deal la. Dan 1500 roupi, zot kapav, dan 1500 roupi, zot kapav gagn whole unit kot zot, met enn depo 1500, straight away free delivery vinn kite kot zot. Zot servi sa lifetime warranty, which is good. Misie fer move, nou bat li kout karay. Madam fer move, nou bat li kout karay. Toulede fer move, nou patiaw li. Zanfan bate, zanfan move, nou bat li kout sa, guys. Lifetime, rapel bien, lifetime. Non, pa IMC sa. No, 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 it's not IMC. Non, fer, no, it's not IMC, guys. Mo trouv sa really worth it. Pa IMC, mo servi. Sorry. Pa, mo pa kontan li. This one from Italy. Mo ti deza al Italy, mo ti servi prodwi Italy. Best, guys. Mem marb Italy, mem bann prodwi, bann serviet, bann stuff ki vinn depi Italy, guys. Mo'nn ale, mo kone, mo pe dir zot, worth it. Ok? So, ena pri, zot aste li kapav pa 28 000 enn set, zot donn 1500 roupi, zot gagn enn whole set, zot kapav pran zot lakaz, 1500 roupi, lerla tou le mwa, zot fer enn agreement, obviously. Tou le mwa, minimum deposit 1500 roupi, tou le mwa, zot kapav pey, savedir, kouma i apel sa? Home Classic. Ok, mo'nn pran sa bann detay la pou zot, guys. Home Classic, lerla zot pran, zot kapav pran sa zot lakaz, tou le mwa pey tigit tigit, bann dimoun ki pe al marye, pa neseser bann dimoun marye, bann dimoun ki ena zoli lakouzinn, bann dimoun ki ena, pa bizin neseser zoli lakouzinn, bann dimoun ki pa kontan kouma mwa. Mo pa kontan aste bolton tanzantan, pa kontan aste bann karay deksi tanzantan. Once for all, mo'nn aste for life, that's it. Ou pa pou regagn mwa magazin. Mo aste enn korek, parey. Only ou pou gagn mwa magazin, kan mo aste linz, me sa li fini, but selman, sa bann zafer la, guys, really worth it. Ki gagne dan set la, silvouple? Dan set la, ou gagn, hold on. Get tou sa la ou gagn. Mo pran sa pou zot, guys. Have a look. Zot extra worth it, get tou sa. Ou pou gagn enn deksi, enn karay, get so bann form. Mo kontan so bann form, so quality ki mo kontan, guys. Quality Home Classic sa, yes. Jenita Rajput, mo pa kone si pa ou'nn servi. Mo trouv sa really good, mwa, hein. Telefonn mwa lor 59 48 24 50. Mo fer zot gagn sa deal la ek sa madam la, ek mo kamarad la. 1500 roupi ou gagn set, al enjoy, guys. Life is too short. Enjoy, servi zoli, zoli kiksoz. Pa bizin al aste karay, deksi tanzantan, lerla. Dan shop. Kontakte mwa lor 59 48 24 50, mo fer zot gagn sa deal la. Ok? Home Classic sa, yes. So product good, li sorti depi Itali. Mo dir, les mo share sa, why not mo share sa avek zot. Atish ASB, Bokori, price. Price ena 3000, 5000, 4000, me mwa, mo pran enn set, mo krwar li 28000, me ou kapav peye tigit tigit. Wi, mo servi Home Classic, top, vwala. Jenita Rajroop, sorry. Jenita Rajroop inn dir li servi Home Classic, top. Mwa, mo dir zot fran, mo trouv so quality mem, mo fini ser, mo enn ti pagn, mo ouver, mo met sa lor first degree burn, mo ouver li for, mo les gaz ale, top, mo pa trouv inn brile. Apre, ki good, pena ha, dan so lamans, pena rubber. Li an steel, very good. Li from Italy, Pator. Yes, Mister Pator pe confirm from Italy. Ok. Kontakte mwa, Ashi Sikan, pou to gagn the full amount. 59 48 24 50. Mo pou explik twa, mo pran tou details, guys. Telefonn mwa. Mo pou request zot sa dimoun la. E mo pou make sure ki zot gagn same deal ki mwa mo'nn gagne. E zot gagn enn an kado, on sale. Mo make sure ki zot gagn, dimoun ki interese, top, go for it. Li lifetime. Pena pou al aste ti karay, ti deksi, inn brile, lot, lot, li lifetime, guys. Ki ou le 1500 roupi, ou peye tigit tigit, be pli best ki sa pa ou gagn. Mo pans pa ou gagn pli best ki sa, hein. E mo'nn al Itali, sa mo kapav guarantee you. Itali best, so bann prodwi best. Mo ti ena pou dir zot ankor enn zafer. Mo ena sa. Very good product, guys. Extra bon. Mo pa kone si zot konn sa. Ok. Bann dimoun ki severe hair fall, very good. Guys, mo servi sa. Mo, kan mo ti, inn gagn 2 an de sela, kan, 2 an, non, 3 an de sela, kan gagn Nilam lor channel, hello Nilam. Hello, Flower Queen. Hi, sister. Hi, Flower. Hi, Nima. Sorry, mo konn pa Flower, Nima, mo konn Flower Queen. Ok, Jenita. Wi, anpoul L'Oréal. Vwala, Jenita kone. E, guys, best, kan bann dimoun ki fek gagn zanfan, zot seve fall, ena bann dimoun ki pa gagn zanfan, best, guys, bann dimoun seki interese, mo kapav fer zot gagne, mo kapav help zot. Be, telefonn mwa, 59 48 24 50, ena 10 lanpoul ladan. Bann dimoun ki zot seve pe grene. Bann dimoun ki anvi fer seve vinn long osi. Mo ti servi sa, mo seve ti tipti, vinn long, mo bien rapel, me again, mo pe rekoumans servi li, guys. Mo garanti zot, go for it, bann dimoun ki pe, si zot interese, call mwa lor 59 48 24 50. Mo pou help zot, ok? Sinon zot kapav kontakte, mo krwar konpagni BIL, mo krwar fer vini, be mo krwar li pa vann enn enn. Me si zot interese, mo kapav fer zot gagne. E osi, mo ti pe servi sa. After, kan mo fini fer mo remedi, mo seve inn aret grene akoz ti gagn ti bebe, tou sa, hormone. Lerla mo ti servi sa, guys. Mo re-go back again. E mo anvi aste sa pou montre zot sa e mo pou help zot, ok? E mo pou help zot. Telefonn mwa, mo pou help zot. Mo pou dir zot ki, get sa, guys. Sa la, li advance serum, best, top net, bann dimoun ki pena seve la. La, mo dir ki mo pou oblize fer enn review ar sa, parski mo pe trouv tro boukou bann dimoun pe soufer, seve grene, seve pe kase, seve, very good remedy. Mwa, mo servi sa. Very good, mo advise zot. Si zot pe gagn difikilte gagn sa, Telefonn mwa, mo pou help zot, 5 9 48 24 50, guys. Ok? Mo pou fer zot gagn kontak, ok? E mo kapav fer zot gagn sa prodwi la. Be, very good. Very good. Get sa, guys. Seki inn servi, please, help bann dimoun pou zot kone. Li fer seve aret grene, aret kase, seve vinn long, sa, ek sa lanpoul la, guys, top. Si zot interese, telefonn mwa. Mo pou help zot pou gagn sa prodwi la. Ok? E bizin servi sa shanpwin la pou seve kase, pou seve tonbe, pou bann seve, ha, very good. Mo servi sa, extra bon. Servi bon prodwi, guys. Always good. Telefonn mwa lor 5 9 48 24 50, ok? Mo pou dir zot apre. Ladan ki bon, ena B6, biotin, li pou bann shanpwin. Kifer nou servi shanpwin, apre nou servi nou lanpoul e nou serom. Wi, eskiz mwa, mo bizin koup ou call. Taler call mwa apre live, please, mo pou help zot. Mo pou la, mo pou resevwar tou zot call, please, apre live. Telefonn mwa lor 5 9 48 24 50, apre live, please. Yes, servi good product, guys, ok? Sa ki fer nou bizin servi sa, sa li pou open nou scalp. Ou kone nou ena boukou bann dan nou scalp, andan li bouse, ok? Me sa shanpwin la, li pou ouver nou scalp. Lerla kan nou pou servi nou lanpoul ek nou serom, nou pou servi sa pou rantre bien inside, pou li kapav travay. E ki good avek sa, get sa ba, guys, li anti-breaking. Sa ki mo kontan avek sa shanpwin la, mo extra, extra kontan sa, kouma servi sa. Lontan, mo seve ti fragile. Kouma mo rise kase, pak, parski ti hormone, fer gagn zanfan. Ena dimoun, ou pa neseser gagn zanfan, zot already ena bann zafer problem kouma. Be, yes, thank you, Nilam. 5 9 48 24 50. Yes, thank you, Nilam. Mo servi sa, guys. Mo seve inn vinn strong, strong. Top. Apre, ale, ale, zot mem, zot pa pou neseser servi, parski zot seve vinn normal. Lerla, zot servi L'Oréal, normal one. Ok? Very good product. Gete si zot kapav gagn sa, me si zot gagn difikilte, telefonn mwa. Mo pou help zot. Hello, Nishi. How are you, sister? You okay? Nilam, top, mersi. Yes. Welcome, Nilam. Hope you okay, Nishi. Ok, guys, mo pe montre zot bann good product. Manisha Gundia. Gundia. Mersi, sister. You're welcome, Manisha. Very good product, mo pe dir zot. Mo ena sa trwa la. Mo rekoumanse, mo anvi grow mo seve, mo anvi mo seve vinn long aster, guys. Pa pou tay enn new lamod mo pou fer aster. Mo servi sa, guys. Best, best, best. Si zot anvi, kontakte mwa. Mo pou help zot. Pena problem. L'Oréal, tou dimoun kone. Good product. Ok? Right. Rakont enn tigit ki bon meni kouma product name. L'Oréal, Manisha Raghunandan, it's L'Oréal. Gete marke lor la, L'Oréal. Nou servi tou good product, Manisha Raghunandan. Mo montre zot bann product ki mo servi, ki good. Ok? Mo montre zot tou bann prodwi ki mo servi, good, L'Oréal. Extra bon, gete. L'Oréal, mo pa servi tou kalite prodwi. Top bann prodwi, ya Chanda Mahadewa, top bann product. Yes, Auntie Chanda, very good. Si ou bizin sa, mo ena really, ou kapav telefonn mwa. Mo fer ou gagn. Hi, Pretty. Hope you okay, Pretty. Hello, Pretty. Hey, Pretty. How are you? Pretty ti servi nou product. Guys, Pretty kapav comment enn tigit. Pretty so seve ti kouma la lapay koko. Pretty ti top, top. Hi, Kevina. My skin getting better with home remedy and with this cream. Thank you, Kevina. Kevina ti vinn fer sesion kot mwa, e Kevina Baguroti, li pou dir zot, mo'nn donn li home remedy, ek nou pe fer, nou ena lakrem ki mo'nn donn li, this cream, e li'nn fer so session kot nou, gete guys, enn customer sa, mo pa konn li, li'nn fer li, li happy, li pe dir zot ki li'nn happy ek nou product, ek nou bann zafer. Nisha, ni seve tonbe. Yes, pou seve tonbe. Ena sa osi, ena L'Oréal osi. Get sa, sa madam la ti servi, Pretty Angel. Li pa ti pe kapav pas so lame dan so dan so seve, li pran sa helpful as well. Good, good, good. Sa bann Bio Advanced, bann bon prodwi mo pe montre zot, guys. Extra good, ok? Mwa sa, Mami Sadna, yes. Mami Sadna, I know. Mo pe trouv non Chanda Mahadewa, kouma tou Mahadewa, mo finn kone. Ok? Telefonn mwa, text mwa, mo pou help zot, ok? 59 48 24 50. Pretty, comment Pretty, kouma ou seve ti ete aster, Pretty pe kapav pas so seve, pe fer alert. Pretty Angel ti very, very in need of help. Nou'nn al kit sa pou li, mem zour nou'nn al kit sa, mem zour Pretty inn servi e li'nn trouv so lefe, ki kouma so seve inn drese enn sel kout. E Pretty Angel, zot kapav kontakte Pretty Angel pou dir zot. Pretty Angel pou dir zot about sa prodwi la. Again, mo pe redir zot, ena prodwi L'Oréal si, ena prodwi bio. Ok? So, anybody, too good. Sa si good, L'Oréal la si good. Prodwi ki mo'nn servi ki good, guys, mo pe rekomann zot. Ok? You're welcome, Mami Chanda. Hi, kan ou triyole, please amenn ou prodwi defwa ou vinn mo magazin. Isuri Priya, mo pa pe kone ki kote ou magazin, Isuri Priya. Please, telefonn mwa apre live, 59 48 24 50. E mo pou help ou. Ou kone bann dimoun ki ena Kevina Bhagawati. Yes, guys, please give a try. Best cream, Auntie Tina Bajan is the best. She is as God for me. She is helping me with my skin. Oh, thank you, Kevina Bhagawati. Mersi pou to estim mwa boukou. Mwa osi, mo estim zot, tou mo bann klian boukou. Li means a lot. Mo kontan zot gagn remedi. Get sa tifi la, li fek vinn kot mwa pou remedi. Li fek vinn fer sesion kot mwa, guys. Me I'm sorry, mo pa God, me mo respe boukou ki Kevina inn dir enn mo koumsa. Mersi boukou, Kevina. Me mo pe help zot kouma mo kapav. Mo anvi zot skin get better glow. Get komie dimoun inn vinn fer sesion kot mwa, guys, inn servi mo prodwi pou dir zot very good. So, again, mo redir zot, kontakte mwa lor 59 48 24 50. Vinn fer zot lapo, vinn okip zot lapo, vinn pran bann kit. Ena boukou dimoun inn pran kit, zot lapo inn really ti dull, inn vreman inn good. Me nou ena ankor kiksoz pou travay avek bann dimoun. Raina Naher, kouma get ou mem mo seve pouse. E Raina, kouma Raina. Ok, ok. Kevina Bhagawati inn dir, she's helping me with my skin. I have a lot of session to do more with her and I will not stop. She is the best. Guys, please take care of your skin. Thank you, Kevina. Kevina pe kone parski kouma so skin ti ete, slowly, slowly, nou pou help li. Kevina pou get there. I promise you, Kevina, I will help you. It's not about money, it's about being happy and get your skin back. Sa ki more important pou mwa. Ok? E Raina Nair, ou fer mwa gagn riye, ou get mwa ou seve pouse. Tou dimoun get mwa kouma bann ki zot seve pe perdi la. Get mwa enn kout zot seve pouse, top net remedi. At least, hats off, oh, Raina, li fer nou gagn riye. Enn ti komedi good. Amedi Viren, hi Tina, hi. Chaya Iswa, hi, anything for dandruff? Yes, this is good for dandruff, hair fall, kase. Telefonn sa madam Pretty la, request li lor Pretty Angel. Pretty pou dir zot, guys. Li'nn servi sa, Pretty res Saint-Pierre. Li res Saint-Pierre, parti lot kote. Mem zour, contact number 59 48 24 50. Somebody can write it. Jenny, can you write it, please? Hi, Jenny, write my phone number, 59 48 24 50, please. Seki anvi kontakte mwa. Sa madam la, mem zour inn servi sa dan so seve, extra good. Pretty, pa zis Pretty, ena ankor dimoun plis ki li la, li ena. Ok, call mwa madam Lakshmi Bihari. Madam, call mwa ou lor Messenger, Tina Bajan, oubien 59 48 24 50. Mersi Nima, ou'nn ekrir mo nimero 59 48 24 50. Mo nom lor Facebook se Tina Bajan. Nima, please write it down, please. Thank you, Nima. Tina Bajan. TINA BHUJUN. What is the price? Yes, Reshma, mo pou dir ou, call mwa. Yes, thank you. Mersi boukou, Sonali Mahadewa. Sonali, sorry, I can't. Mo pa kapav fer twa vini la. Sorry, Sonali. Then ti mama. I use someone for hair dry. Yes. Please, Eni sa madam la, so seve ti lapay koko. So, best servi. Fode zot servi pou zot kone, anyway. Ena boukou bann dimoun ki'nn vini pe donn review. E tou mo bann kliyan, hein, mem Kevin Abageroti, mem Angel Pretty, li res Saint-Pierre, li'nn servi tou kliyan. No, nothing, get Pretty Angel. Mo'nn servi Pretty Angel, mo'nn servi sa shampoing la. Mo'nn servi sa shampoing la pou mo seve, de fwa li extra bon. Vwala. Pou so seve ki ti ete, de fwa extra bon. E li bizin ankor, se pou premie fwa li'nn servi, li extra bon. Guys, eseye servi, zot pou kone. Tina Bajon, ok. Yes, thank you, Nima. Please contact Tina. Yes, thank you, Ashi. Thank you so much. Yes. Ba, guys, pou bann dandruff, inn manke tou lor la, ena lor la. Dandruff, hair fall, everything. Bann dimoun ki zot seve lapay koko anvi vinn soft, servi, guys. Ena sa ek L'Oréal. Best. Right? E kouma Kevina inn telefonn, Kevina inn servi sa prodwi la, skin moisturizer whitening, very good. Ok? Mo rasinn seve lor mo fron vinn blan sak 15 zour, apart koloran, eski ena enn solision? Non, guys. Ragini, to be honest, mo tou sami Ragini, mo la, mo pou dir ou laverite, mwa. Mo pa koz ou manti, akoz ou lav ou figir souvan. Mo dir delo tap lor la, koumsa li ale. Me seve blan, li pou vini sa. Ena dimoun gagn seve blan stress, ena dimoun gagn seve blan due to zot age, ena hormone, ena zenn, zenn zanfan, 10 an, 11 an, zot lir boukou zot hormone osi, zot seve vinn blan, it's natural, pa kas ou latet avek sa. Me esey pran enn bann, bann ou seve, lerla lav ou figir. Esey Escape of Water. Li fer seve pouse. Yes, Neha Sharda Hinatan Suka, li fer seve pouse. Yes, this remedy as well. Ena boukou dimoun inn servi fer seve pouse sa osi. Ok? Good product, guys. Mo pe montre zot good product. Telefonn mwa apre live, please. Ashi, Ashi Y54, for skin issue, hair fall, for treatment, skin contact, yes, contact. Thank you, Ashi. Ashi pe met mo details, mersi boukou. Seve grene, ki kapav servi? Seve grene, mo ti mete mo natural remedy, ek si ou seve pe grene, guys, servi sa. Sa shampoing la, sa de la. Li pou fer ou seve pouse, aret grene. Telefonn mwa lor 59 48 24 50, oubien ou kapav servi sa osi pou seve grene. Ok? Just name, mo redir zot, enn L'Oréal, enn pa L'Oréal, me li work. Ok? Li work. Telefonn mwa, mo pou dir zot kouma li ete. Tou dimoun gagn pri parey, be ena bann nasty dimoun ki kan mo met pri, zot always ena enn problem. So, I don't bother with those haters. Mo pa pe dir zot. Me kouma mo redir zot, ena boukou, pa bliye servi zot sunscreen. Ok? Mo ena sunscreen SP. Li fer vinn, li non-stick, ok? Li pa sticky. Non-sticky SP 40, li fer ena whitening tou ladan. Very good, ok? Get sa, guys, and sunscreen at the same time, enn foundation. Kevina, the best cream, give a try, guys. Kevina Bagorotti inn dir, the best cream, give a try, guys. This cream is helping me. The remedy that she gave me, very good. Go ahead with your, you see, pa mwa ki pe dir sa, tifi la enn kliyan avek mwa, enn bon tifi. Pa zis akoz li met enn comment ki li enn bon tifi, origin mem li enn bon tifi. Kan li vini mem, mo'nn extra happy ki mo help li. Me guys, how much is the price for both? Ou telefonn mwa, oubien Vigog, telefonn mwa lor 59 48 24 50, oubien inbox mwa lor Messenger, Tina Budgeon. Give me your phone number, 59 48 24 50. Ena boukou dimoun inn gagn remedi, stop hair fall, seve pe pouse, ena boukou bann dimoun ki mank seve. Guys, mo pe donn zot boukou bon remedi. Try it. Kapav prodwi la enn tipe ser, me selman ou pena pou al aste tipti, tipti product, manti, manti, se pa shampoing zwayon pe vande, se pa, mo pa kone mwa dimoun ki bann mo pe tous 50 roupi. Ayo papa o, ki zot seve pou revini ankor? Anyway, your choice, guys, mwa mo la pou montre zot best remedy, best brand, ok? Get sa enn suntan, enn sunscreen, but at the same time, enn foundation. Ok, mo ti met sa lot fwa la, mo pe remontre zot. Do you do delivery? Yes, Deepa, we do delivery. Enn dimoun pe call mwa, taler enn ti mama, please. Mo pou, yes, Deepa. Taler enn ti mama, mo pou pran zot call, please. Yes, that's the right number, Vigo. Do you make delivery? Yes, we do make delivery. Lori, yes, we do make delivery. Anushka Ganju, 594. Thank you, Anushka. Get sa. Ok, BB cream sa. Enn BB cream plis enn foundation, guys. Yes, it's my number, 5948 24 55 948. Non, mank enn de, Vigo. Non, nimero la pa bon. Mo redir nimero la. 5948 24 50. 5948 24 50. Ok, Usha Bechu, Usha Bechu, hi, how are you, Usha Bechu? Abitie vinn fer tretman ar nou. Indeed, very good product, highly recommended to buy product with Tina. Gete, enn klian, li mem li fek vini. She's a client with us, li pe get help ek so skin, guys, nou. Yes, Anushka, thank you. To met sa pou Madam Vivigo. Hello, do you delivery? Yes, we do delivery, Petit Raffray, yes. Roshni, 5948. Thank you, Roshni. Thank you, Nima. Get sa, guys. Very good. And sun cream sa, selman enn foundation at the same time. Mo ti met sa lot zour la lor mo figir. Pa neseser bann dimoun ki pa kontan heavy foundation. Ok, hello Roshni. Pa kontan heavy foundation, zot kapav servi sa. Li protect zot skin, SPF 15 plus enn foundation. Get sa, guys. Li all type skin, guys. Get sa. Mari top. Enn ena, enn pena. Yes, pardon me. Vigo, sorry, mo pa pe kapav pronounce your name good. Anyway, mo call ou V. V, yes, is male and female. You can kapav servi. Roshan Lutchman, bonswar. Ou ena pou seve tonbe? Yes, Roshan, mo fek dir la, pou seve tonbe. Guys, get sa, Pretty Angel, zot pa pou sagrin. Zot kapav servi sa prodwi la si zot seve pe tonbe. Se li, si li lapay koko, li pou help zot boukou. Vwala, sa madam Pretty la, inn aste sa, li'nn get help, guys. Telefonn mwa lor 5948 24 50. That's my right number. Yes, correct, V. Telefonn mwa, zot pou get help. Seve tonbe, very good. Ok, get sa. Bann dimoun kouma mwa pa kontan, mo pa kontan met heavy makeup, sipa ki la. Mwa enn ti tomboy, mwa, mo nek pas sa vit vit, enn ti lipstick, enn ti, korek, mo pe ale, bye bye, Charlie. Ok? Ok, telefonn mwa, mo dir zot, pou seve kase ou ena delwil, yeah, nou ena serum L'Oréal. Sorry. Yes, kontakte mwa, 5948 24 50. Thank you, guys. Yes, ok. Sa, mo krwar 850. Seki mo rapel, mo pe dir zot, 850. Me very good, guys. Rima, mo krwar RM, Rima, ena boukou klian inn pran. Very good, zot inn servi. Pou dandruff, guys, pa depans zot pou dandruff, pou hair fall, tou li ekri ladan, ena ladan. Very good. What's the name of the shampoo? Ayla. And Bio Advance, okay? Bann dry damage repair hair, Bio Advance, guys. Okay? I've been trying this product. Albaz Acharya saying, "I've been trying this product and it's really helping me. Trust me, guys, this is great. I would refer you other friends." Here you go, Albaz inn servi, trouve. Friends too, thank you for your help. You're welcome, Albaz. Albaz. Albaz, okay, inn servi, li'nn trouve. You delivery in Rose Hill? Yes, I do delivery. Sa de shampoing la, konbien? Sa de shampoing la, mo pou get so pri, mo pou dir ou inbox mwa, text mwa, please. Okay? What's, tou ena ladan, ena dandruff, hair fall, everything. Zot servi enn sel shampoing pou tou, guys. Why spending money dan diferan, diferan? Pa spending money. Sa bann dimoun ki severe, vreman severe, li servi sa, ok? Li servi sa, sa avek sa mans ansam. Ok, mo'nn servi, mo kone ki mo pe dir zot. Sa, mo'nn servi good product. Ok, gete zot. Ki pei li sorti sa, bann prodwi la? L'Oréal, Paris. Hello, Chaya Fayet. Hope you're okay. How are you, Chaya? Hope you're okay. Chaya is watching us from Belgium. Gete zot, guys, mo ena really good. Bann dimoun ki anvi get zot skin back on routine, servi Coffee Pack Mask, ok? Servi Coffee Pack Mask. Telefonn mwa, mo pou dir zot. Charcoal mask pou bann dimoun ki ena pigmentation, anvi tighten zot figir, inn bese, anvi tighten your skin, kouma dir, sere, is good, servi sa. Vi, ok, Vi, e ena ankor de prodwi ki ou ti montre dan bwat la, enn shanpwin ek so, ki prodwi mo montre dan bwat? Sa? Yes, mo ena Suroja. Suroja Palini, telefonn mwa 59 48 24 50 oubien lor Facebook, Tina Budgeon. Zot pou get hold of me, guys, get sa. Mo'nn servi sa, too good. Kouma mwa, bann dimoun ki res dan lakaz, bann dimoun ki pa anvi met boukou make-up, pe al enn tigit shop, pe al enn ti Shoprite, pe al enn ti isi la, pa anvi met heavy make-up, at the same time, li kouver zot skin ek SPF 15, servi sa, get sa, guys. Yes, ena, ou kapav telefonn mwa, mo pou get help. Eski ou fer netwayaz? Yes, nou fer netwayaz. Yes. Ou bann misie ki anvi fer netwayaz zot lapo, zot vinn ek zot madam, please. Ena boukou dimoun inn rod vinn tousel, sorry, mo'nn retourn zot. Li pa kestion money, li pa kestion sipa whatsoever. Mo respect mo protocol, mo respect zot si, e mo protez mo klian ek mwa si, vinn avek zot kikenn, zot nies, zot mama, zot ser, or whatsoever, mo pou help zot. Mo pa pe dir ki mo pa pou help bann misie, me vinn avek zot madam, please, ok? Dimoun ki ena partner, fianse, get kouma ena boukou dimoun vini ek zot fianse, me mo pa mind fer li. Get sa. Very good. Nou fer netwayaz lapo, steam, everything. Get mo mem, mo'nn servi mo kit, mo'nn servi sa kit la, guys. Mo montre zot ki kit mo'nn servi la, la mo'nn met mo make-up, mo'nn gagn look kouma. Ok? Right. I've been using this kit. Ok? Mo'nn servi sa. Ramdin Amrita, hello Tina, hello Ramdin. Hope you're okay. Ena sis, li montre zot step by step, guys. Boukou dimoun inn servi nou bann zafer, prodwi, very good. Mo montre zot tou bann good product, mo redir zot. Ena foundation, Kryolan, anybody interese? Nou ena enn bwat, enn shanpwin grenad la. Ayo, Vi, ki shanpwin grenad mo'nn montre la? Mo pa pe kone, nou ena enn bwat ek enn shanpwin grenad la. Shanpwin grenad, mo'nn montre ou. Kiete sa shanpwin? Non, sa mo ena. Sa mo'nn montre, apre ki zafer sa ou pe dir L'Oréal? This one, Vi, Vigo, sa ki ou pe rod dir? Savina, landrwa Triolet e Port-Louis. Port-Louis, lot semenn ouver, guys. Mo'nn ouver sa just for you guys. Lots of people demand dan Port-Louis. So now mo'nn ouver Port-Louis, pa dir mwa zot pa kapav vinn get mwa dan Port-Louis la. Pa kapav dir, bann Le Nord vinn Le Nord, bann Port-Louis pou res Port-Louis, bann Vacoas, Phoenix, Curepipe kapav vinn zwenn mwa Port-Louis. Mo deziem branch a Port-Louis, mo premie branch Triolet e trwaziem branch, hopefully, hopefully nou pou ouver enn very soon. Parti Trou-aux-Biches, Cap Malheureux, parti laba, ok? Wi, sa mem sa. Inbox mwa, mo pou dir ou so pri enn package sa, ok? Mo kapav get so pri personally pou sa. Ok? Inbox mwa lor Tina Budgeon oubien text mwa. Mo pou reply you. Guys, mo ena good Kryolan foundation, bann dimoun ki ena boukou bann marks, anvi kasiet zot, zot kapav servi sa. Selman sa heavy lor maryaz, lor bann, pa kapav servi. Mo ena dimoun servi, pardon me, oops, daily, me gete zot. Sek ou dan ou lame la. Sa. Telefonn mwa, mo pou dir zot pri, guys. Ok? Sa, bann pigmentation, bann dimoun ki servi long lasting foundation, very good. Port-Louis, where exactly? Lari Madam, Varuna, Bisnot Singh, Gokul, Lari Madam, kot lopital sivil la, kot pagod sinwa. Ok? Parti ki kote? Kot Pagod Sinwa? Telefonn mwa, mo pou explik zot. Kot Pagod Sinwa, lari madam, kot Pagod Sinwa. Ok, mo pou inbox ou. Yes, Vic Vigo, inbox mwa, mo ena really good product, remedy, mo dir zot. Bann dimoun ki zot seve bien, bizin servi zot sunscreen, guys. Servi zot sunscreen is really good e li donn zot enn eklersisman tou ladan. Yes, mo ena, Savina, mo ena ou, telefonn mwa. Mo pou inbox ou. Yes, inbox mwa, Vi, please. Ok, mo pe gagne la. Inbox mwa, anybody, inbox mwa, text mwa. Pena problem. Lor 5 9 48 24 50. Ok, nou ena bann de-tan scrub as well. Bann dimoun ki al lafwar, bann dimoun ki al promne pou enn wi, pou enn non, kan vinn lakaz. Pa bizin, seki pa anvi fer bel facial, nek pran sa, li tir zot de-tan, ok? Li depan tip lapo, telefonn mwa, mo pou montre zot. Ek osi, mo ena bann kit. It's good zot konn bann kit. Get mo figir, guys. Pa panse mo gagn figir just like that pou mwa, non. 5 9 48 24 50, Priya Moutou. Moutou. 5 9 48 24 50. 5 9 48 24 50. Nou ena sunscreen depi SP 30, enn lot pri, SP 40, enn lot pri, SP 50, inn fini, sa pou bann severe. Nou ena aloe vera osi, very good, guys. Zot bizin ena sa bann prodwi la. Nou a Port-Louis e nou a Triolet. Brans a Port-Louis e a Triolet. Port-Louis se lari madam, Triolet se pre kot Winners. Ena enn sel Winners dan Triolet, ok? E mo pou montre zot bann dimoun ki ena pimples, ki inn... Anisha Poulougadou. Hay mwa, mo'nn servi boukou prodwi. Nanye pa'nn al avek mwa. Be ou bizin konn ou type of skin. Mo ti pe vinn lor la la. Ok, thank you, Nima. Bonswar, ki mark prodwi? Ena mark prodwi, sa, ena L'Oréal. Hello, Mike Munawa. Thanks for joining, guys. Share the live. Like it, please. Rann mwa servis. Share the live. Share it and like it, guys. Next week, mo pe vinn lor YouTube. Ok? So share it and like it. Ek mo anvi maximum dimoun get help pou zot hair fall, pou zot remedy, pou zot tan, pou zot figir, mo anvi dimoun get help, ok? So please, guys, share live la and like it. So lezot dimoun, mo ena remedy pou megri also. Mo pe vini ar sa. So les mo fini ar kit, lerla mwa. Bann tou tip lapo, ena enn madam fek comment, inn dir kapav linn servi boukou. What's the price for Caroline? Caroline Foundation, 1500 roupi. 1500. Seki mo rapel, mo dir zot, guys, ok? For dark circle, yes, telefonn mwa lor 5 9 48 24 50, Jannat Khan. So many time ou inbox mwa, mo reply you, but never get back of ou. Ou pa'nn telefonn mwa ankor, me it's okay, mo konpran, me kan ou ready la la. Call me urgent, Vinod Mahadao. Vinod Mahadao. Kifer ou pe dir mwa call you urgent? Hi, any product? Yes, mo ena pou megri la. Ok, bann dimoun ki, yes, mo pe vini, Sidi Cœur de Lion. Mo pe vinn lor prodwi megri la. Enn ti moman, mo montre ou la. Ok? Vanny Murden, mo pou inbox ou apre ou live, yes. Ena, guys, ena boukou dimoun inn servi sa bann prodwi la. Ena boukou dimoun inn fer sesion kot mwa, inn geri. Check sa bann inbox la, check sa bann text la. Dimoun inn rekomann, inn servi boukou shampoing, inn aret hair fall, inn arete. So guys, watch out. Kone ki prodwi zot pe servi. A bit expensive, pa too expensive, me at least ou pe servi right product. This is very important. Servi right product ki zot trouv remedy. Bann dimoun ki ena pimples, okay? This is for you. Very good product. Oh, please, don't call me. Zot pe gagn mwa la, mo live? Mo live inn freeze oubien anybody pe gagn mwa la? Mo live ok? Mo fek gagn call la, inn freeze oubien mo live ok, guys? Zot pe pou hair loss. Yes, ena. Karishma, pou hair loss tou ena. Please, somebody fer mwa kone si mo live ok. Thank you, Nima. Zot pe tann mwa bien? Good, yes, it's okay, Anushka. Okay, thank you. Right, bann dimoun ki ena pimples, okay? This is for you, sensitive skin, pimples. Okay, that's for you guys. Ok, mo pran sa madam la so nimero, because li pe, mo krwar li ena enn ti problem. Mo get enn kout kouma mo kapav help li. Alala, so nimero pe ale. Mo pa gagn letan ekrir la. Nek mo pran li, ok. Ok, Savina, mo'nn pran ou nimero. Li pena wifi. Oh, so sorry. Pena wifi. Ok, sorry. Mo pou help ou, madam. Pa gagn traka. It's ok. Wi, se bon. Radini Muthusamy. Thanks. Wi, se bon. Ok. Thank you. You're welcome. Alright, yes. Bann dimoun ki ena pimples, bann dimoun ki ena sensitive skin. That's for you guys. Ena boukou dimoun inn servi sa, ti ena pimples, zot figir inn get help. Ok? With pigmentation, inn get help. So, telefonn mwa 5 9 48 24 50 si zot interese. Pa panse mo gagn glowy skin, zis mo asiz dan lakaz, just like that. Mwa osi mo enn imin kouma zot, mwa osi mo travay parey enn hard worker, plis okip lakaz, okip zanfan parey kouma zot, me mo look after myself parski mo servi mo bann treatment, mo fer mo figir. That's why mo gagn enn outlook koumsa. Ok. Right. Mo ena pou tou tip lapo, ok? For different kind of skin nou ena, pou tou tip lapo, bann dimoun ki ena dead skin, ki bizin servi zot skin pe peel, servi kit, guys. Kit is very good, ok? Kit is very good. Bann dimoun ki anvi glowy skin, pena okenn problem. Zot figir, pena okenn problem, that's for you. Ok? Sorry, mo pa pe kapav lir zot comment la, hein, mo pe zis montre zot. Bann dimoun ki ena uneven tone, anti-aging, bann dimoun ki fek sorti lor pigmentation, bann dimoun lor pigmentation, bann dimoun ki sorti lor pregnancy. Guys, look after zot self. Bann dimoun ki vinn gro, e bann dimoun ki pe vinn meg, ena bann mark ki zot gagne, zot kapav servi kit osi, ok? Pa bliye. Bann dimoun ki bizin bann vitamin E, deep cleaning, ena bann hole, bann blackhead, tousala. Guys, this is for you, ok? Seki interese, telefonn mwa, 5 9 48 24 50, mo pou dir zot. Nou ena boukou bann prodwi lor kote pigmentasion, guys. Right? Nou ena boukou bann prodwi, bann dark underarm, bikini side, here. Telefonn mwa, 5 9 48 24 50. Right? Ena bann instant glow. Bann dimoun ki bien bizin bann instant glow. Look at that. Servi, guys. Mwa, mo'nn servi, mo kone, akoz sa mo pe dir zot. Nou sitrie a Triolet e nou sitrie a Port-Louis osi. Triolet, Mahatma Gandhi Road, Triolet, Port-Louis, Lari Madam, kot pagod sinwa lao. Ok? 5 9 48 24 50. Thank you, Nima, for all your help. Please, somebody pe call mwa taler, mo pe gagn zot call taler, apre mo live, call mwa. Pa interrupt mwa, please, sorry. Savina, yes, Suriname, bla, bla, bla. Mo ti avek enn tifi la, Savina Usri. Mo abit Suriname, kan konfinnman fini, mo pou vinn get ou telman, ou de, ok, mwa sa va, mo number. Ok, yes, pena problem, Savina. 5 9 48 24 50. Where does your product come from? My product come from India. Shotokan, Shotokan, sorry, MTY. Okay, we Asian skin, we need to be from India, all right? Nitisha J. What price? Price, telefonn mwa, mo dir ou, okay? Ok? Taler telefonn mwa, mo live pou koupe sinon, please. Taler telefonn mwa, mo pou freeze mo live. Later, mo pou resevwar zot call. Glowy skin, ok? Bann dimoun ki ena uneven tone, bann dimoun ki ena scar, guys, ok? Uneven tone, scar, look at that, that's for you. Zot trouve ena boukou bann nasty people, zot telefone, apre zot pa reponn. Zot zis anvi interrupt mo live. So please, pa interrupt mo live. Because mo'nn redir zot, mo la pou bann ladies and gentlemen, mo la pou help zot, pou montre zot good product, ok? Kalicharan Nalini, bonswar, silvouple, repost ladres Port-Louis. Ok, Kalicharan, se a Port-Louis, Lari Madam, kot pagod sinwa. Hi Tina, how are you? Shivana Jiwan, Sharon here, nice to see you on live. Hi Shivam Jiwan, Sharon. Sorry, kapav mo pe konn ou, mo pa pe tro konn ou. Hello Sharon. Shampoing, yeah. Nou ena facial kit, nou ena tou. Mo pou dir zot pri, telefonn mwa, inbox mwa, guys. Nou ena 225 dimoun ki pe get nou lor live at the moment. So please, pa interrupt mo live, please, pa telefonn mwa. Apre live, mo pou resevwar zot call, ok? Don't call now. Thank you, Nima. Right, ok. Bann dimoun ki ena uneven tone scar, please, guys, this is for you. Ok? Zot pa neseser ki zot panse zot pou vinn blan, uneven tone, isi enn kouler zot bronze, sa li pou fer zot retourn zot kouler orizinal ek li pou blemish zot face. Yes, anything for citric. Yes, acne. Yes, this is for you. I just say that. Acne problem, that's for you guys. People who got acne. Okay? This is so good. So good. Lari madam, kot sa, kot Pagod Sinwa? Yes, Anushka. Lari madam, kot Pagod Sinwa. Anyway, call mwa, mo pou explik zot. Lari madam, kot lopital sivil, tou drwat. Lari pli gran dan Moris, se Lari madam. Mo res laba, kot Pagod Sinwa. Lari seki pli gran dan lil Moris. Will call you tomorrow. Yes, Pooja, no problem. Call me anytime. Ninport ki dimoun anvi kone, ena white, ena skin whitening moisturizer is very good, guys. Kevina, any other people, lots of people inn servi, inn comment, inn dir zot nou bann product really good. Nou ena foundation, kouma mo redir zot, pou bann dimoun kasiet zot pigmentation. Hi, Yeshna, I'm good, how are you? Mo redir zot BB cream, mo servi, good. Ok? Mo servi sa, mo fek montre zot. BB cream and at the same time, enn sunscreen. Sa lame ki pena nanye, sa lame ki ena. Fer zot kit, guys. Fer zot figir, fer zot figir. Please. Mo pe rekomann zot. Sa, bann dimoun ki pe rant dan laz osi, bann 38 a 40. Guys, this is for you. Ok? Nou ena 248 people pe get nou, guys, ok? Mo anvi dir enn gran bravo e mo remersi zot tou, tou sa bann dimoun ki trouv zot letan pe get mo live la, ki pe asize, ki pe gagn remedi. Mo ena remedi ankor pou mo montre zot la. Stay tuned, guys, with Tina. Mo pe montre zot bann prodwi efikas e mo remersi zot tou boukou pou tou zot letan. Pa lager ek zot misie, pa lager ek zot madam, no abuse. Res bien, seki mo kapav dir zot, e osi, help each other. Please, telefonn mwa apre mo live, right? Telefonn mwa apre mo live, not now. Sorry, mo pe interonpe parski dimoun pe telefonn mwa. Ok, e mo redir enn gran mersi pou tou bann lapolis, fire brigade, bann sofer taxi, bann nurse, dokter, ninport ki dimoun ki pe kit zot lakaz, pe kit zot fami, bann self-employed ki pe bizin kit zot lakaz, fer delivery dan red zone. Ok, zot ena wipes, hats off ar zot. Mo priye ki zot tou protect zot, zot rant zot lakaz safe, zot si zot ena lakaz. Ok, zot ena zanfan ki pe atann zot, madam ki pe atann zot. 850, BB cream is 850. Ok? Li really good, and foundation, plis ena SPF 15 lor la. Prodwi, wi, enn ti moman. Please don't call now. Thank you, Nima, for helping. Kot mo now? Charcoal is really good, guys. Charcoal really good pou bann dimoun ki ena, ki anvi tight zot skin, pigmentation, bann dimoun ki ena, ha, charcoal good. Pou tas nwar, tousala, tou mo ena, tou. Everything, call mwa, guys. Zot ena boukou skin type. Nou ena tou remedi pou skin, me zis zot bizin call mwa pou mo get zot tip lapo. Mo pa kapav nek dir, "Eh, pran prodwi, vande, ale koumsa." Non, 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 non. We don't work like this. Nou bizin get tou figir, guys. Nou pa kapav nek ale, parski akne, ena diferan kalite akne. Boukou dimoun ena akne severe, mild. Me nou bizin gete, pa nek vann prodwi avek ou koumsa, non. Telefonn mwa lor 59 48 24 50. Ok, mo pou help zot. I'm here to help. Ok? Mo pou help zot. Mo pou donn zot enn remedi la, guys. Zot fer sa. Ok. Nou ena 262 dimoun pe get nou. Mo remersi, mersi boukou pou zot latansion, pou zot trouv zot letan avek mwa. Mersi boukou. E mo ena boukou remedi. Mo pou post sa video la pou zot kapav re-rewind li, reget li. Seki bann dimoun ki ki tarde pou rant dan nou live. Ok, BB cream, wi, nou ena, ek ena enn foundation, very good, guys. Bann dimoun ki pa kontan met heavy makeup, this is for you. Bann dimoun ki pe al enn ti laboutik, enn ti zafer ki pa kontan dimoun konn zot zafer, si pa dan lakaz, pa anvi vwazin, lot fami kone. Pas enn tigit sa, anmemtan li pe cover ou sun, ena SPF 15 ladan, sunscreen. Li cover ou, protek ou depi soley, plis ou ena enn ti foundation lor la, which is good. Ok, li a 850. Right. Ok. Toulezour, zot pou bizin bwar de ver koumsa pou zot kapav go down. Ok? Savedir, zot pran for best, pou best, best, best result, si zot anvi. Yes, pretty, thank you very much. Pou best result for fat burner, bann dimoun ki ena, ki bizin burn zot fat, understand properly. Bann dimoun ki bizin burn zot fat, zot bizin ginger juice. Zot ena ginger, ginger, savedir zinzanm. Zot ena zinzanm dan zot lakaz, zot ena dimiel dan zot lakwizinn, zot ena limon dan zot frizider. Ok? Trwa prodwi ki zot ena, li pa ser, zot kapav servi sa. Aret depans kas ar al aste bann medsinn ki this, that, the other, apre pa pe travay. Ok? Toulezour, zot fer sa. Ginger, ki li fer, li burn zot fat. Ok? Avek ginger, li burn zot fat. Yes, pou tas nwar, mo ena Shamnaz. Pardon me. Text mwa 59 48 24 50, oubien request mwa lor Messenger, Tina Budgeon lor Facebook, please. Tina Budgeon lor Facebook, request mwa, avoy mwa enn request, please. Ok, right. Mo redir li pou fat burner, bann dimoun ki anvi vinn meg, ki ena fat, bizin burn zot fat, kraz zinzanm, pers limon avek enn kouyer honey. Ok, zinzanm la, kraz li, fer li vinn enn zi, enn kouyer honey, enn kouyer limon perse, met li dan delo, ranpli enn ver delo, ranpli enn ver delo, met ou zinzanm, met ou honey, met ou limon, mix it well, mix it well, bwar de ver par zour. Ok? Zot mem, zot bizin vinn dir mwa kouma zot pe degrese. Dan cold water oubien hot water or warm water, anything ki zot anvi. Ok? Mwa, mo pe bwar li dan warm. Kifer mo pe bwar li dan warm? Parski mo trouv li, li pli burn so quick. Kouma dir, mo santi enn saler, mo gagn so, kan mo pe bwar li avek so, li pli best. Ok? So, savedir ou bwar li ki dan delo fre, ena dimoun pa kapav bwar so, warm, mo pa kone pou ki reason, si pa zot ena bann kiksoz anpes zot. Ok? So, bann fat pou burn. Mo'nn eseye, wi, Fatima Boussawan, Boussawan, ou inn eseye fat burner la. Yes, akoz sa mo pe donn zot remedi, mo'nn fer li. Fat burner, savedir mo'nn kraz zinzanm, enn kouyer honey, enn kouyer limon, mo'nn pran li, mo'nn bwar li, mo'nn trouv li pe work. Mo pa pe dir zot, mo ti pran enn tablet Avalon, enn detox sa, sa mo ti bwar, mo ti trouv mo vant inn kase, mo ti share sa avek zot, ok? Reshma, hi, it's taken before meal. Yes, Reshma, during the day, gramatin ou bwar enn, avek during de glas, de fwa par zour. Ok? Pran li before. Ok? Ginger la, fer li vinn valer enn kouyer, so juice, ok? Kraz zinzanm, fer li vinn valer enn kouyer, met enn kouyer zi la dan zot delo, enn kouyer honey, enn kouyer limon. Mo'nn fer li, akoz sa mo pe dir zot. Without fer remedi la, mo pa pe dir. Me mo'nn trouv mwa pe lost a little bit of weight. Mo pa'nn mezir, mo trouve lor mo linz, mo pe fini kone. Me sa lot Avalon la, li ti bes mo vant. Mo redir zot, ena diferans between perdi pwa avek mo bloating, mo vant inn go down avek Avalon. Mo pa'nn perdi pwa, mo pa'nn trouv mwa perdi pwa. Ena dimoun ki pe perdi pwa avek Avalon, me enn kapsil de 30, enn pou enn mwa. Me sa, fat burner ki mwa mo'nn servi la, really good. Enn kouyer zinzanm, enn kouyer honey, enn kouyer limon, mix it well, de glas, de ver par zour pou trouv ou remedi. Kouma dir, pou trouv li, work ou result so fast. Sa remedi la, ou bizin bwar li de ver par zour. Ok? Lerla, fini ar sa, Mo pou donn zot enn remedi bann dimoun ki ena high blood pressure, guys. Ena boukou dimoun pe soufer high blood pressure, pe gagn stroke. Ena boukou dimoun pe gagn stroke, ena boukou dimoun pe gagn, I don't know, pe gagn, pe bwar medisinn tansion, pa pe desann. Bear in mind, high blood pressure, li kapav atak ou. So, pran kont, guys. Pou high blood pressure, zot bizin enn kouyer ti lani, enn kouyer gro lani, de elayti. Ok? Bwi li dan dile. Enn ver dile, bwi li. Ok? Zot bwar li. Zot gete kouma zot high blood pressure go down enn sel kout. Gard enn masinn. Zot gete zot high blood pressure kouma pou go down. Non, kontakte ou dokter. Reshma, contact your doctor. Mwa, mo pena gastric problem, mo pena malad leker, tansion, diabet, mo pena okenn problem, guys. Mo pran Avalon and Detox. The reason ki fer mo pran Avalon and Detox, mwa, mo pe manz bann, kouma dir, briani, sipa, mo manz enn tipe spicy, mo manz enn tipe, sipa, roti kare, enn tipe bann junk food. Lerla mo remember ki, oh, pa kone ki ki pe rantre, mo anvi pran ti detox. Dan mo pran detox, mo notice ki mo vant ti pe bloat, me mo notice ki linn go down. Savedir tou bann block, bann dirty stuff ki ti ena dan mo vant, linn tir tou. Samem ki fer nou vant gonfle, sa ki ena bann malang dan nou vant. Ok, hello Marie, Isabelle, welcome to the live. Ok, enn detox sa. Li apel Avalon, vann sa dan lafarmasi, 615 roupi. Ok? Vann sa, mo pey sa 615 roupi. Vann sa dan lafarmasi. Avalon. Ok? E kouma mo redir zot, pou bann dimoun ki ena high blood pressure, si se sa, pran enn ver dile, met de layti, enn kouyer ti lani, enn kouyer gro lani, bwi li, apre enn ti moman, tegn li, paste li, bwar li, zot high blood pressure pou go down straight away. Be please, pa nek mo pe dir zot sa, servi li apre fer kone. Mo remersie tou sa bann dimoun ki'nn servi mo prodwi e ki pe reply taler la. Boukou dimoun inn reply, ki'nn servi nou bann prodwi e ki'nn vinn fer sesion kot mwa, inn geri. Mo remersie zot boukou pou zot inn comments, pou zot inn fer bann dimoun kone kouma prodwi ete, kouma sesion ete, kouma nou travay isi. It's not about money. Ok? Amedi Viren, ki ou ena pou inflamasion? Inflamasion, mo ena really good remedy. Ok? Ou pran ti lani, ou pran delo, pran enn ver delo, met bwi pou inflamasion, bann dimoun ki ena inflamasion, pran enn ver delo, met bwi, pran ti lani, gro lani, ek met sez, pers enn ti limon ladan, enn ti kouyer, met honey, bwar li gramatin, avan ou bros ledan, kouma ou leve. You will tell me. Kontakte ou dokter, please. Mo pe redir sa, prodwi Avalon la, Anju Dindoyal. Kontakte ou dokter, please. Mwa, mo pena tou sa bann problem la. Mo pa pe dir zot bwar sa. Mo pe state it clearly. Kontakte zot dokter si zot ena dan lafarmasi, pou dir zot, li enn detox sa, me into, pran zot prekosion, kontakte zot dokter, ok? Wi, azen, Miss Lamour, azen. Sa inflamasion la, pran li azen. Ok? Seki remedi, mo dir ti lani, gro lani, dimiel ek limon la, bwar li azen avan bros ledan. Sa pou inflamasion. Sa bann dimoun ki ena pigmentasion, bann dimoun ki ena pimples, ki ena bann sa inflamasion, ti lani, gro lani, bann zafer kouma bwar, tou pou sorti, tou pou come out. Mo lavwa, mo redir pou mo lavwa, mo lavwa, touletan li kouma koz so fre, so fre, mo res dan aircon. So now mo met fan, hopefully mo lavwa a bit ok, but still mo res dan so fre samem. Ok, mersi pou, mo pou eseye. You're welcome, Amedi Viren. Esey sa, yes. Marina Madvi, please, arete avek product. Servi sa, seki mo dir ou remedi la. Pa tou product ki pou fer ou, ou kapav servi apre ou vinn gro, de fwa pli gro ki ou fer. Nou ena lakrem, telefonn mwa, 59 48 24 50, mo pou dir zot, ok? Pou kolesterol, please guys, met limon, met vineg, plis lay, met ladan, Ok? Plis lay met ladan, les li konfi, apre enn semenn zot servi. Mersi pou ou pasians e ou ede. Mersi boukou, Regima Moutoussamy. You're welcome, mo apresie ki mo ed boukou dimoun. Mersi boukou. Bernard de Perry, good information, but I can't understand. Hope you could talk English. Yes, okay. What do you want me to talk, Bernard, regarding remedy? Unfortunately, Raymond understand English, so indeed we're going to help you. For acne problem, I just spoken acne problem, Pooja. Mo pou post li, check mo video, please. I would really to help you in English. I don't mind helping you. So if you can please status your question, I will help you. Definitely, I will help you. Unfortunately, we come from Mauritius, so we speak a bit Creole. We don't mind helping you in English. Oh, for blood pressure. Okay. Bernadette Peria pe dir ed li lor English, koz angle pou so blood pressure. Mersi boukou, Marie pe dir mwa mersi boukou. Kalicharan Nalini, mo bien kontan get ou live. You are so sweet, dear. Thank you, Kalicharan. Sa pou ou osi, ou sweet. Okay. Yes, let me tell that, I don't know if you're a gentleman or a lady, there's no post status where you are. Okay, for high blood pressure, you need 1 spoon of chilani, 1 spoon of gro lani, two elaichi, boil in a milk, right? And then you just drink it. That's all. It's very easy. Reshma, thanks a lot for your remedy, very useful. You're welcome, Reshma. At least mo glad. Bilkis Boulaki, donn mwa ou number. 5 9 48 24 50. 5 9 48 24 50. Anti-aging, sa dimoun ki dir age 41 la, Sarita, Urgobin, ou bizin servi anti-aging, mo ena sa. Pou tas nwar, tas brin, mo ena. Telefonn mwa lor 5 9 48 24 50. 5 9 48 24 50. Don't forget to call me, please, tomorrow. Savina, call mwa lor 5 9 48 24 50. Kanmem ou pena wifi, that's not a problem. Pa neseser ou call mwa lor Messenger oubien ou telefonn mwa lor mo nimero personel, Savina. Mo tro busy, Savina. Sorry, eskiz mwa. Sometime mo fini bliye. Mo ena tro boukou dimoun mo bizin cope, mo bizin esey help zot. Hello, Nielsen, how are you? Hope you're okay. Hello, Ganga, Anju, hope you're okay, Anju. Okay, mersi, Kamlesh. You're welcome, Kamlesh. Yes, please, Savina, call mwa lor 5 9 48 24 50 e request mwa anybody lor Tina Budgeon. Nielsen, if you can highly please help me, ekrir Tina Budgeon Facebook and ekrir mo nimero telefonn 5 4 50, please. Somebody need it, zot kapav gagn li. Si zot ena kit kestion avan mo ale, please dir mwa. Bernadette, thank you, thank you. Love you, good information. You are so kind. Thank you, Bernadette. You're welcome. We try to help you as well. Where are you from, Bernadette? Status where you from, please. Kajal. Hello, Kajal. Do you have remedy for bloat belly? Yes. Yes. Bloat belly, mo'nn servi Avalon. Sorry. Mo'nn servi Avalon. Avalon inn help mwa pou bloating. Servi sa, mo inbox ou lor Messenger. Yes, Brasco, I will definitely get back to you. Anybody pe request mwa lor Messenger, mo pou get back ar zot dan enn ti moman la. Vanessa, hello dear. Pa telefonn mwa taler, please, taler, taler, kouma sa fini. India. Bernadette is calling from India. Okay, that's nice. We welcome you. Facebook, Tina. Thank you, Nielsen. 5 9 48 24 50. You're welcome. Sneha Jetu. Hi, Sneha, hope you're okay. Sneha pe al servi sa li osi. Hopefully, Sneha pe al fer so remedi. Hopefully, Sneha donn nou enn good review as well. Yes, Avalon, se kwa sa? Avalon, se enn detox, Kajal, okay? Se enn detox. Remedy glowing skin. Yes, glowy skin is this, my lovely. I'll show you. I use this kit, it's so good. Glowy skin. I use this kit, it's so good. So good for glowy skin. Number is 5 9 48 24 50. 5 9 48 24 50. Ok? 5 9 48 24 50 dan, pou nom Dunson. Apre mo live, call mwa, mo pe koupe dan ti moman, apre mo live, call mwa. Yes, ok? So guys, si zot bizin kit remedi, fer mwa, please, mo pa pe pran, understand, mo lor live, please. Eskiz mwa, mo pa kapav pran. Avelon dan lafarmasi, Kajol, dan lafarmasi, 615 roupi sa. Les mo montre Kajol enn kout. Take picture, guys. Selman kontakte zot dokter, ask si zot kapav pran. Mo'nn pey sa 615 roupi. Kot so pri? Mo krwar pri la inn ale. Ah non, li la. Lady Fly, Fly, please tell me for diabetic. I'll get back on my next video. I will work it on for you for diabetic. Salomia Elena Lupasu, where from? Which country did you deliver? Well, my product go to India, my product go to Australia, my product go to Dublin, Canada, my product go to England. But like I said to you, the people are most welcome. They pay their own postage, 'cause I don't pay the postage. They, basically, I pay the postage, but they is include, okay? So, guys, if you want bloating, mwa, mo pe telefonn zot la, zot dokter pou kone, ok? Ok, bye bye, mo trouv zot bien soon. You have very beautiful skin, dear. Vanessa Armougom. Yes, I have very beautiful skin. You can have that skin as well, because I use kit, okay? You can use that. Ou si ou kapav servi sa, ou si ou skin pou vinn good. Mo fer kit, mo fer tretman akoz sa, kouma dir. Mwa osi, mo skin, mo ti ena bouton, mo ti ena bann ti scar. Me unfortunately, mo'nn work li out, li'nn ale avek time, li'nn fade out. Ok, guys, mo kit zot aster, mo ale, bye bye. Mersi, mo remersie zot tou boukou, boukou, tou bann dimoun ki'nn help mwa, ki'nn ed mwa, ki'nn ekrir, ki'nn help bann dimoun, ki'nn comment, ki'nn servi mo prodwi, ki'nn vinn fer sesion kot mwa, ki'nn happy customer, ki'nn vinn, ki'nn trouve kouma nou pe work avek nou bann client, inn trouv remedi, inn trouv result. I'm very glad. Mersi boukou. Mo remersie sa bann dimoun la boukou. Mersi Nima, mersi zot tou. Si mo pa'nn mention zot name, sorry, eskiz mwa. E kouma mo redir zot, si zot anvi konn prodwi so pri, telefonn mwa 5 9 48 24 50, oubien inbox mwa lor Messenger, Tina Budgeon. Ok, e mersi Priti, mersi zot tou bann dimoun ki fek pran Priti, fek pran mo prodwi, inn servi, inn trouve. Ok, nou ena de brans, enn a Triolet, enn a Port-Louis. Triolet kot Winners, pre Mahatma Gandhi Road, kot Winners Triolet, ena enn sel Winners, zot kapav. E Port-Louis, se a Lari Madam, kot Pagod Sinwa. Zot kapav telefonn mwa 5 9 48 24 50, e mo pou ed zot kouma pou vinn fer sesion, kouma mo pou help zot, ok? E mo pou fer zot kone, telefonn mwa, inbox mwa pou sak tip de po, mo redir zot, sak tip de po, zot kit diferan, sak dimoun so sesion, so, how do you call, so skin treatment is different. Me li pa ser, kouma mo redir zot, telefonn mwa 5 9 48 24 50, sorry. Excuse me. Excuse me. Yes, ok. Mo espere zot apresie, mo kapav inn ed zot, komie mo kapav ed zot, e mo trouv zot dan mo lot live, lot live nou pou go direct lor YouTube, ok? Nou pou lor Facebook and YouTube as well. We start YouTube as well because nou ena boukou dimoun ki bizin ed pou nou, ok? E nou pe esey ed maximum dimoun pou zot kapav gagn really glowy face, ok? Even pa kouma mo face, at least kouma any other people, kouma zot anvi, ok? Me nou pou help zot, ok? Zot kapav servi sa bann kit la trwa fwa par semenn. Top. Mersi boukou, boukou pou zot letan, zot trouv zot letan. E mersi pou zot share mo live, share and like. Mersi pou zot share, zot like. Lezot dimoun pe soufer, guys. Mersi pou zot pans lezot dimoun. E pa lager, mo redir zot, mo montre zot mo bann berton ki mo aste, bann pans and bann pot and all these things. So, kouma misie, li lifetime guarantee, seki interese telefonn mwa, kouma misie ankoler, touk lor latet, madam ankoler, touk lor latet. Ok? Li lifetime, pa pou kase sa, nou bizin, li kase si nou reaprann lot nou vini, li lifetime warranty. Anyway, mersi boukou. Ale, bye bye, bonn sware, bon apeti. Seki finn fini manze, nou dir zot bon apeti. Seki pankor manze, bon apeti an avans. Ok, mo ale, bye bye. See you. Mo pou poste sa, check mo live. Si zot bizin kit information, don't forget, telefonn mwa, 59 48 24 50. Ok? Mersi boukou. Bye. Love you, bye. Bye.